qayǵırıq, bul qırıq. Qoyǵan jas bárin tındırıp, toy bolıp ótsin endeshe, aytatın erteń jır qılıp. Ózińe sen, qujatına tek senbe. Qartaydım dep uwayım jutıp teńselme. Jigit ushın júrek máńgi 25, 40 jasqa kelseń de. Qırıq ay qırıq, bul qırıq. Salǵan jas janǵa mıń qurıq. Qasıńnan ketip boydaqtıq, basılǵan boyda jındılıq. Ey, qırıq ay qırıq, bul qırıq. Qoyǵan jas bárin tındırıp, toy bolıp ótsin endeshe, aytatın erteń jır qılıp. Sózime sen, bolar endi seniwge, úlken baxıt 40 jasqa keliwde. Dál osılay doslarıńmen otırshı, eziw tartıp 50de. Ey, qırıq ay qırıq, bul qırıq. Salǵan jas janǵa mıń qurıq. Qasıńnan ketip boydaqtıq, basılǵan boyda jındılıq. Ey, qırıq ay qırıq, bul qırıq. Qoyǵan jas bárin tındırıp, toy bolıp ótsin endeshe, aytatın erteń jır qılıp. Qırıq ay qırıq, bul qırıq. Salǵan jas janǵa mıń qurıq. Qasıńnan ketip boydaqtıq, basılǵan boyda jındılıq. Ey, qırıq ay qırıq, bul qırıq. Qoyǵan jas bárin tındırıp, toy bolıp ótsin endeshe, aytatın erteń jır qılıp. Toy bolıp ótsin endeshe, aytatın erteń jır qılıp. Qırıq ay qırıq, bul qırıq. Jaslar, kelin menen balalardıń, qızlardıń rádin kórip, mine, aldımızda aǵaları, papaları, mamalarına Qudayım kúshli densawlıq bergey. Ózlerine Qudayım kelin menen balalarına, qızlarına uzaq ómir, uzaq jas berip, Qudayım bergen jasın jasap, toylar toyı bári oń bolsın. Oń bolsın, bola bersin. Oń bolsın, bári oń bolsın. Qalay, qalay? Oń bolsın. Densawlıǵı bekkem bolsın. Jasına jas qosıla bersin. 50 jıllıq, 60 jıllıq, 70, 80, 90 jıllıqlardan ótkeriwin násip etsin. Qızlardıń ráhátin kórsin, kelin menen. Jıynaǵan tergeni bári toyǵa bersin. Hámmeni toyǵa jetkere bersin sol. Toydan bolsın. Ayt, ayt. Toyıń oń bolsın. Jasına jas bolsın, Qudayım bergen jasın jasap júre bersin, Almaz. Áskerbay, toy bolıp, toylap júre bersin, Almaz. oń bolsın, jasına jas bolsın. Aman bolsın, kelinler, balalardıń gúle bersin, hámme toy bersin. Al, oń bolsın. Kire beriń, ishke kiriń. Kel, aǵa. Otıra ber. Ya, kese. Oń bolsın. Oń bola bersin. Oń bola bersin. Qalay, amansız ba? Oń bola bersin. Oń bola bersin. Mına aǵayinlerimiz sen meni tilep turǵanımdı kórsin de. Qaytıp xızmet etip atırǵanımdı. Mine, mát kiygizeyik. Balalardıń baxtı bolay. Oń bolsın. Óle qalay, jaqsımısız? Raisa, qalaysıń, ey? Shúkir, Alla, qalaysız? Aǵa. Jaqsı, jaqsı. Boldı. Tuwılǵan kúni qutlı bolsın, jasına jas qosılsın. Oynap kúlip júre bersin. Toylar oń bolsın. Mına qurdası menen ómir jası uzaq bolsın, ósirip atqan ul-qızlarınıń qızıqların teńdey kóre bersin, oń bola bersin toyları. Berip atqan toylar oń bolsın. Ómir jası uzaq bolsın. Jasları ózine qutlı bolsın. Toylar oń bola bersin al. Búgin Farxad Násiydiń 40 jasına toyına kelip otırmız. Toyları oń bolsın, jaslarına jas qosılsın. Sol densawlıqları bekkem bolsın. Sol ósirip atqan ul-qızlarınıń rátin ekewi teń kórsin. Usınday toylar usı aǵayinlerdiń bárine nesip etsin, usınday toylarda jaqsı niyette otıra bergeymiz. Bolsın. Sol baxıtlı, taxtlı bolıp júre beriń. Sol ul-qızlarıńızdıń qızıǵın teń kórip, teń qartayıp, 100 jas, 120-dan hám, 100-den hám ótken toylarıńızdı kóriw nesip etsin. Kúyew balamız Farxad hám qızım Násiybanıń tuwılǵan kúni, 40 jıllıǵın berip atırǵan eken, tuwılǵan kúni qutlı bolsın, ómir jası uzaq bolsın. Ul-qızlarınıń qızıǵın kórip, atasınıń, enesiniń, hámmeniń, aǵayin-tuwısqanlarınıń aldında Qudayım hadal miyneti menen, ómir jası menen júre bersin Qudayım. Toylar jáne bir márte oń bolsın, jasına jas qosılıp, aldımızdan oynap kúlip júre bersin. Ul-qızlarınıń qızıqların kórip, hámmemiz birge teńdey. Búgin Farxad penen Násiyba jas toy berip atır eken. Jasları qutlı bolsın. Jasına jas qosılsın. Densawlıǵı bekkem bolsın. Ómir jası uzaq bolsın. Oylaǵan ármanlarına jete bergey. Mına ósirip atırǵan ul-qızın sol Farxad penen teńdey kóre bergey. Mına ne qıl deymiz, jumıslarında tabıs tileymen. Bárqulla usınday jaqsı kúnlerimiz kóp bolǵay. Toylardan toylarǵa ulasıp júre bergey. Sol mına jas úlken apalarımızdıń jasın bergey Qudayım. Jáne bir márte oń bola bersin toyları. Násiyba menen Farxadtıń toyına kelip otırǵan ekenbiz. Oń bola bersin, jasları ózlerine qutlı bolsın, jasları sheklenbesin. Hámme waqıtta usınday toylarǵa, jaqsı kúnlerge kele bergeymiz. Toyı toylarǵa ulasa bersin. Shıǵıp, 40 jıllıq toy berip atqan eken. Toyları oń bolsın. Sol qurdas penen bala-shaǵanıń qızıqların teńdey kóre bersin. Ata-anası aman bolsın. Dasturxan hárdayım toyǵa jayılsın. Sol oń bolsın toylar. Tuwılǵan kúni qutlı bolsın, ómir jası uzaq bolsın. Dayım kelinshegi menen balalarınıń qızıqların teń kóre bersin. Oń bolsın toyları. Toyları oń bolsın. Mına inimizdiń jasına jas qosılsın, ómir jası uzaq bolsın. Qudaydıń bergen jasın jasay bersin. Mına ulın uyaǵa, qızın qıyaǵa qondırıp, sonıń qızıqların qızıqtap, toyların toylaw nesip etsin. Toyları toylarǵa ulassın. Jas qosılsın, baldarınıń aldına aman júrsin. Endigide Quday qálese baldarınıń oqıwǵa kirgen toylarına da kelgeymiz. Farxad joramız 40-qa shıǵıp toy berip atırǵan eken, toyları oń bolsın, jasına jas qosıla bersin. Ósirip atırǵan ul-qızınıń qızıǵın qurdas penen teń kórip, teń qartayıp júre bersin. Toyları oń bolsın. Berip atırǵan toyı oń bolsın, 40 jasında ózine qutlı bolsın jası. Hámiyshe jayıp atırǵan dasturxanı hámiyshe jaqsı kúnler jayılsın. Shaǵanaǵa barsaq, hámiyshe jaqsı kúnlerge toy dep barayıq. Ósirip atırǵan ul-qızdıń qızıǵın sol qurdas penen teńdey kórip, aman-esen oynap kúlip júre bersin al. Birge baxıtlı bol. Ata-anań aldınan xızmetine teńdey bersin, oń bola bersin. Sol joramızdıń sol jasına jas qosa bersin, bala-shaǵasınıń aldı aman bolsın, sol toyı kóp bolsın. Toyıń qutlı bolsın, ómir jasıń uzaq bolsın, sol 80, 100 jıl jaslarda osınday otıra bereyik. Oń bolsın toylar. Berip atqan toyıń qutlı bolsın. Jasıńa jas qosılıp, bala-shaǵań aldında densawlıq, ırısqı-nesiybe, baxıt-dáwletleriń menen júre bergeyseń. Ulıńdı uyaǵa qondır, qızıńdı qıyaǵa qondırıp, baxıtlı dáwran súr. Toylarıń toylarǵa ulassın. Balası 40 jas yubileyin berip atırǵan eken, Qudayım jasları ózine qutlı bola bersin. Jaslarına jas qosılsın, bala-shaǵasınıń aldında aman júrsin. Shıǵıp atırǵan jasları qutlı bolsın, jasına jas qosılsın. Nurabulla aǵa menen Gúlayım apań aldında so aman bolsın, so ul-qızlarınıń qızıǵın teńine kórsin, teń qartaysın, so mına shashıwları shashıwǵa ulassın, jayǵan dasturxanları mudamı toyǵa jayılsın. Qızdıń balası 40-qa shıǵıp toy berip atır eken, toy jasları qutlı bolsın, balalarınıń aldında aman bolsın, Qudayım. jaqsı kelinler túsirip, sol xızmetleri buyırsın, jasına jas qosılsın, baxıtlı bolsın, toyları oń bolsın. Toyları oń bolsın, Qudayım, tuwılǵan kúni qutlı bolsın, jasına jas qosılsın, ul-qızlarınıń aldında aman bolsın, dasturxanlar bárqulla jaqsı niyetke, toyǵa jayılsın. Toyları oń bolsın, mına jası ózine. Toyı kóp bolsın, awırmasın, sharshamasın. Taǵı bir márte oń bolsın toyları. Ómir jası uzaq bolsın. Jeńgem menen ul-qızlarınıń ráhátin teń kórip, teń qartayıp júre bersin. Eń jaqsı tilekler tileymen. 40 jasqa tolǵan inimizdiń toyı eken. Hámme mine xalıqtı jıynap otır, otırǵanlarına raxmet. Mine tuwǵan kúni tuwǵan kúndey kóbeye bersin, bala-shaǵasınıń aldında oynap-kúlip júre bersin. Bári hámme kelsek, usı toyǵa kele bergeymiz. Aman bolıń, saw bolıń. Toylar oń bolsın, qutlı bolsın. Mına jasına jas qosılsın, ómir jası uzaq bolsın, densawlıqları bekkem bolıp, balalarınıń aldında aman júrsin, ul-qızlarınıń ıratın kórsin. Mına berip atırǵan toyları toylarǵa ulasa bersin. Hámmeniń úyinde de osınday toylar bolsın. Toylarda ushırasa bereyik. Baslap atqan toylarıńız oń bolǵay, Qudayım. Jaslarıńız qutlı bolıp, jasıńızǵa jas qosılǵay. Usı baxıtlı, saadatlı, ırısqı-nesiybeli bolıń. Qudayım, ózlerińizden kóbeyip, ul-qızıńızdıń ráhátlerin birge kórip, qosa qartayıń. Yaqshı niyetlerińizge jetip, oynap-kúlip, más bolıp júre bergeysizler, Qudayım. 70, 80 jıllıq, 100 jıllıq toylarıńdı kóriw usı otırǵan aǵayinlerge násiyp etkey. Oynap-kúlip aman júrgeysizler, ul-qızıńızdıń ráhátin kórgeysizler. Amanlıqta, yaqshı kúnde, awızbirshilikte ósheytip, más bolıp júre bereyik, Qudayım. Násiyba mine 40 jasqa shıǵıp, mine toy berip atırǵan eken. Toyları oń bolsın, berip atqan. Qudayım sol balalarınıń aldında qosa qarıp, ıbırlı-shıbırlı bolıp, sol jas úlkenlerdiń jasın berip, aǵam menen jeńgemniń aldında aman júre bergey. Qudayım, mına jayılǵan dasturxan hámiyshe toylarǵa, quwanıshlarǵa, yaqshı kúnlerge jayılǵay. Qudayım, sol balalarınıń qızıǵın kórgey, teń qartayıp, quwanıshımızına, hámiyshe quwanıshına sherik bolıp kele bergeymiz, kelsek, yaqshı kúnlerine kelgeymiz, Qudayım. Oń bolsın, Qudayım, jasıńa jas qosılǵay, Qudayım. Ómir jasıń uzaq bolsın. Mına Nurabulla aǵam menen jeńgemniń aldında aman-saw júre bergeysizler. Olar sizlerdiń aldıńızda aman bolsın. Shu toyıń toyǵa ulassın. Shu úlken toylar bolsın úyińde, Qudayım. Qalamızdıń, mine, Pákel restoranında, mine, Nurabulla inimizdiń, Gúlayım sińlimizdiń balası, minekey, Paraxat balası 40-qa shıǵıp, el-xalıqtı, aǵayin-tuwǵan, quda-qudaǵaylardı jıynap, minekey, úlken toy berip atır. Toyları oń bolsın, qutlı bolsın. Jaslarına jas qosılıp, ómir jası uzaq, densawlıǵı bekkem, ósirip atqan ul-qızlarınıń aldında aman júrip, minekey, hámme waqıtta usınday toy ústinde ushırasıp kórise bereyik. Hámmeni toydan toyǵa jetkersin. Toyları qutlı bolsın. Mine, balası 40-qa shıǵıp, dasturxan jayıp atırǵan eken, Qudayım, toyları oń bolsın, jasına jas qosılsın. Jası qutlı bolsın, eki jas. Dasturxan barlıqta toyǵa jayılsın, toyları toylarǵa ulasa bersin. Alla men Gúlayımnıń balası Paraxattıń 40-qa shıǵıp, 40 jası bolıp atır eken. 40 jası Qudayım qutlı bolǵay. Bala-shaǵasınıń aldında aman júrgey. Qudaydıń bergen jasın jasap, ata-anasınıń aldında aman júre bergey. Toyları toyǵa ulasqay. Balları úlken oqıwda oqıp, úlken oqıwlarǵa túskey, Qudayım Alla. Taǵı bir márte toyları qutlı bolsın. Toylarıń oń bolsın, Qudayım, sonda qurdas penen, ne qıldı, baxıtlı ómir súrip, ul-qızlarıń qızıqların kórgeyseń. Osınday toylar hámmege juǵıslı bola bersin. Oń bolsın, jora. Al, ne qıl deymiz? Pashka joramızdıń 40 jası qutlı bolsın, jasına jas qosılsın, toyları oń bolsın. Qudayım, yaqshı kúnlerde, toylarda qatnasıp júre bereyik. Sol toy-merekede qatnasıp júre bereyik, balalardıń úyine barsaq, toyǵa barayıq. Oń bolsın, hámmege hám osınday toy beriw násip etsin. Qudayım, sol qurdas penen ul-qızlarıń ráhátin kór. Mazmunlı ómir súre ber, toylar oń bolsın. Assalawma áleykum, húrmetli aǵayinler. Mına búgin joramız Farxattıń 40 jas yubiley toyı eken. Qudayım, jası ózine qutlı bolsın. Toyınıń aldı bolsın. Barsaq, kelsek, shańaraǵına toy-tamasha, waqıt xoshlıqta keteyik. Toylarıń oń bolsın, toylarıń toylarǵa ulassın. Qudayım, mına jasıń qutlı bolsın ózińe. Jasıńa jas qosılıp, mına qurdas penen baxıtlı bol. Qudayım, mına ata-anań aldında aman bolǵaysań, jumıslarıń tabıs. Toylarıń toylarǵa ulasa bersin. Berip atqan toyıń oń bolsın, jora. Ómir jasıń uzaq bolsın. Sol úyińe jaqsı kún toy dep kele bereyik. Toyıń toyǵa ulasqay. Berip atqan toylarıń oń bola bersin. 40 jasıń, jasıńa jas qosılsın soń. Qurdas penen baxıtlı ómir súrip, jáne jawıp atqan dasturxan hámiyshe toylarǵa jayıla bersin. Jaqsı kóredi, toy ústinde kórisiw nesip ete bersin hámiyshe. Jáne bir oń bolsın. Qızıǵın kelini menen teńdey kórsin. Toy-toy qılasın. Ay, 40 jasıń qutlı bolsın. Mine, kóp aqsaqallar adresińe yaqshı tilek bildirip atır, bári orınlı bolsın. Kelin menen birge ósirip atqan ulı-qızlarıńnıń yaqshı kúnlerin osınday tolı dasturxanlarıńda, toylarıńda kóre bereyik. Quwanıshlarıńa sherik bolıp júre bereyik, dayım. Usı tapqan-tuwqanıń toyǵa buyırsın, yaqshı kúnlerge. Oń bolsın toylar. Paraxat, minekey, mına aqsaqallarım yaqshı tileklerdi aytıp atır. Mına aytqan aqsaqallardıń tilekleri qabıl bolǵay. Mine, 40 jasıń qutlı bolǵay, ómir jaslarıń uzaq bolǵay. Mine, kelin menen Qudayım shu balalarıńnıń, qızlarıńnıń qızıqların teń kórip, teń qartayıp, Qudayım shu sizlerdiń qızıq toylarında bárimizge násip etkey. Semyańda hámiyshe toy bolsın, quwanıshlı kúnler kóp bolsın. Barsaq, kelsek, Qudayım toyǵa barǵaymız. Mına aqsaqallardıń úylerinde toy bolsın. Oń bolsın mına jaslarıń. Paraxat, mına jasıń qutlı bolsın. Allanıń bergen jasın jasap, sol mına kelin menen ul-qızlarınıń ráhátin, qızıqların teń kórip, sol teń qartayǵaysız. Toylarıń toylarǵa ulassın, Qudayım. Paraxat, toylarıń oń bolsın, jasıńa jas qosıla bersin, ómir jasıń uzaq bolsın, mına balalardıń aldında aman-saw júre bershi. Mına jayıp atırǵan dasturxanıń hámiyshe yashıń toylarǵa jayılsın. Toylarıń oń bolsın. Kelin menen birge balalarıń qızıǵın kórip, usı barlıq waqıttıń soń tolı dasturxannıń basında otıra bereyik. Mına jasıń qutlı bolsın, ómir jasıń uzaq bolsın. Sol kelsek, yaqshı niyetke barayıq. Mına dasturxanlar tolı bolsın hámiyshe. Toylarıń toyǵa ulasa bersin, oń bolsın, qutlı bolsın jaslarıń. Batırımız 40-qa shıǵıp toy berip atır xalıqqa, dasturxan jayıp. Jasına jas bolsın, mına 80-ge shıǵıp, 90-ǵa shıǵıp bir balalardıń nesin, ráhátin kórip, sol ne qıl deymiz? Oń bolsın toy. Aǵayin, qońsılar. Mine, búgin úlken toy, úlken quwanısh. Nurabulla inimizdiń balası 40-qa shıǵıp, xalıq eldi jıynap toy berip atqan eken. Usı toy bárimizge, bárimizge qutlı bolsın. Jasına jas qosılsın, ále de oqısın, óssin, ónsin, kóbeysin. Solardıń qızıqların kóriw áke-sheshesine, aǵayin-tuwǵanına, qala berse, qońsı-qobalarǵa buyırǵay. Al, hámmeniń úyinde toy bolsın, kiyatqan yańǵı jıl múbárek bolsın. Mine, Paraxat balamızdıń jas toyına kelip otırǵan ekenbiz. Mine, jasına jas qosılsın, qosılǵanı menen qosa aǵarsın. Qudaydıń bergen jasın jasasın. Sol toy ústinde toylar bola bersin. Al, Paraxatıǵım, ne deymiz? Mına jası úlken, jası kishi siziń adresińizge bir jaqsı tilekler bildirip atır. Mına tuwılǵan kúniń, jasıń ózińe qutlı bolsın. Qalǵan jaǵında mına Qudaydıń bergen jasın jasap ósirip atqan ullar, qızlarıńnıń aldında kelin menen aman júrgeyseń, solardıń qızıqların kór. Solarǵa bizler sherik bolıp júre bergeymiz. Ósip atqan jigitlerdiń úylerinde jaqsı kúnlerde toylarda otırǵaymız. Qudayım, sol 40 jasıń oń bolsın. Mına ul-qızıń ráhátin kór, jumıslarıńa tabıs, aldımızda aman bolǵaysań. Áytewir, barsa kelsek toyda qatnasayıq. Paraxat, Nasiba, Qudayım, ne qılaymız? Búgingi berip atqan 40 jıllıq toylarıń oń bolsın, uzaǵına quwantsın. Qudayım, sol bala-shaǵań aldında aman bol. Jayıp atqan dasturxanıń yaqshı kúnler toylarǵa jayılsın. Qatnasıń máńgi bolsın, Qudayım. Al, yaqshı, mına Paraxattıń toyı oń bolsın, toyları toylarǵa ulassın. Jaqsı kúnleri kóp bolsın, ósirip otırǵan jigitlerdiń hám shańaraǵında toy bolsın, jaqsı kúnleri kóp bolsın. Sol barsaq kelsek, quwanıshlı jaqsı kúnlerde gezlese bereyik, sonıń ushın alayıq. Toylar oń bolsın. Jasıńa jas qosıla bersin. Sol Qudayım, sol jaqsı kúnlerde qatnasa bereyik. Adam uyalta bereseń de. Tariyxta qalasań endi, ya. Tariyxta. Oń bolsın toylar, Paraxat. Quwanıshlıman. Raxmet. Keńsedaǵılardı umıtpay shaqırǵanıń. Молодец, raxmet. Mına Paraxat jora, mına jasıńa jas, qutlı bolsın Qudayım. Qudaydıń bergen jasın jasap, bala-shaǵańnıń aldında aman júr. Sol saǵan tileytin densawlıq, jumıslarıńa tabıs, mına dasturxanlar dayım sol yaqshı kúnlerge, toylarǵa jayılsın. И usı adamlardıń qasımızdaǵı bárinen toy bolsın, yaqshı kúnler bolsın. Oń bolsın. 40 jas pa? Ilayım, sol ómiriń relstey uzın bolsın, doslarıń shıpalday kóp bolsın. Soǵıp atqan jigitlerdiń úyinde toy bolsın. Hámmeniń de toy bolsın. Jumısqa tabıs, ayaqqa shabıs. Toylar oń bola bersin. Молодец. Assalawma áleykum. Mine, búgin Paraxat Qudayım toylar oń bolsın, jaslarıń qutlı bolsın. Sol kelin menen balalardıń, qızlardıń irátin kórip, Qudayım sol atalarımızdıń jolın bersin, dáwletin, mártebesin bersin. Qońıratqa belgili bir úlken shańaraq bolǵaysız, atalarıńızday, papalarıńızday, Qudayım bári oń bolsın. Jaslarıńız qutlı bolsın, ómir jasıń uzaq bolsın, jaqsı kúnleriń kóp bolsın. Mına toylar, dasturxanlar keńnen jayıp, toylarǵa jayılsın, jaqsı kúnlerińiz kóp bola bersin. Ya. Baǵanadan beri jaqsı tilekler aytılǵan shıǵar, mine, Pashkanıń nesine. Sol toyları oń bolsın, sol jasına jas bolsın, Qudaydıń bergen jasın jasap júre bersin. Amanshılıq bolsın, awılda toy kóp bolsın, toylap júre bereyik sol. Bárimiz toy kóp bolsın sol. Sol balasınıń toylarında otıra bereyik sol amanshılıqta. Awa, Pashkanıń toyları oń bolsın, awa. Mına 40 jası qutlı bolsın. Ómir jası uzaq bolsın, jasına jas qosıla bersin, Qudaydıń bergen jasın jasap, bala-shaǵanıń aldında oynap-kúlip júre bersin, toy-toyǵa ulasa bersin. Pashka inimiz jasları qutlı bolsın, ómir jası uzaq bolsın. Úlken semya bolıp, ul-qızlardıń qızıqların kórip júre bergey. Oń bolsın toylar. Qońsısań ǵoy. Ne, Parxat pa? Jasına jas qosıla bersin. Ne deyim? Barsaq kelsek toy dep keleyik. Bala-shaǵanıń aldında aman-saw oynap kúlip júre ber. 40 jasıń qutlı bolsın, jasıńa jas qosılsın. Sol mazmunlı ómir súrip, 80-90 jasta jasay bergeyseń. O toylarda da otırıw násip etsin. Mına toylarıń oń bolǵay. Qudayım, Qudanıń bergen jasın jasay bergeysiz. Dasturxanıń tolı bolǵay. Mına kelin menen teń qartayıń. Sol kelsek toy dep keleyik. Qudanıń bergen jasın jasay beriń. Hámmeniń úyinde toy bolsın, toylarda ushırasqaymız. Qońsılarda toy bolsın. Yaqshı, bir yaqshı tost, yaqshı tilekler bildirilip atır, ijabat bolsın. Shu yashına yash qosıla bersin, ómir yashları uzaq bolsın. Yaqshı kún toylarda kele bergeymiz. 70 yıllıq, 80 yıllıq yubileylerine de etire bersin. Yaqshı kelipsiz, sizler hám xosh kelipsiz. Yaqshı kúnlerde oturayıq. Ishlep turıptı, ana jaqta esitiledi. Kamerada esitiledi. Bul saǵan ol toyxanadan o dep esitilmeydi. Inimizdiń 40 jıllıq toyı eken, Quday qálese 50 jıllıq, 60 jıllıq toylarında bolsa jıynalısıp otıra bereyik. Endi usı jigitlerdiń hámmesine jumısına tabıs, úyine baxıt, ne deymiz, usı aǵanı bolıp jıynalısıp otıra bereyik. A, Parxat, tuwılǵan qutlı bolsın al, 50 jıl, 60 jılda qap qoymayıq al. Mına kúni-búgingi aytılıp atqan tileklerdiń bári qabıl bolsın, qosılaman. Mına inimiz toy berip atqan eken, toyı toyǵa ulasa bersin Qudayım. Qudaydıń bergen jasın jasap, áytewir oynap-kúlip, áytewir bala-shaǵasınıń aldında júre bergey. Mına jigitlerdiń hám úylerine barsaq, jaqsı kúnge barǵaymız, toylarǵa barǵaymız. Al, glavnıy densawlıq bolsın. Sonıń arqasında oynap-kúlip júre bereyik. Jáne bir márte qutlı bolsın. Al, Parxat, ne deymiz, mına 40 jasıń qutlı bolsın, al. Bala-shaǵańda aman júr, talabıń ońına, tabısıń mol bolsın, al. Más bolıp júre ber. Parxat, búgingi toyıń qutlı bolsın, jasıńa jas qosılıp, so Nasiba menen perzentlerińniń ul-qızıqların kórip júre bergeyseń, aldıńda so mamańız benen papańız hám aman bolsın, toylarıń toyǵa ulassın. Parxattıń búgin berip atqan toyları oń bolsın, ómir jası uzaq bolsın, densawlıǵı bekem bolsın, bala-shaǵasınıń aldında aman bolǵay, mına jayǵan dasturxanlar da hámme toyǵa jayılǵay. Toylar toylarǵa ulasa bersin, hámmeni usınday jaqsı kúnlerge jetkizsin, oń bolsın toylar. Parxat, 40 jasıń qutlı bolsın, mına belgilep atqan toyıń, Qudayım, oń bolsın, qutlı bolsın. Usı uldarıńnıń, qızlarıńnıń qızıqların Nasiba menen teń kórip, teń qartayıp júre bergeysiń. Bar jaqsı tileklerdi tileymen. Gúlay apa menen aǵanıń aldında aman bolıń, qızıqlarıńızdı kórip júre bersin. Al, minekey, Nasiba, Farxat, tuwılǵan kúnlerińiz qutlı bolsın, jasıńızǵa jas qosılsın. Toylarıńız toylarǵa ulasa bersin. Dasturxanıńız hámme osınday jaqsı kúnlerge jayıla bersin. Assalawma áleykum. Búgingi toylarıńız oń bolsın, Nasiba apa. Ómir jasıńız uzaq bolsın. Jezdemmen birge baxıtlı, mazmunlı ómir súre beriń. Toyıńız zor bolıp atır, молодец, raxmet. Farxat, Nasiba, berip atqan toylarıńız oń bolsın, toylarıńız toylarǵa ulasa bersin. Sol ósirip atqan perzentlerińizdiń ráhátin teńdey kórip, teń qartayıp júre beriń. Ne deymiz, tuwılǵan kúnleriń oń bolsın, jasıńa jas qosılıp, baxıtlı, dáwletli, ul shańaraqlı bolıp, usınday tolıp atırǵan átirapında toylarda qatnasa bergeymiz. Baxıtlı bol, áytewir. Áwelem bar, assalawma áleykum. Búgingi baslanıp atırǵan toylar oń bolsın. Parxat qurdasımızdıń, Násiyba dosımızdıń shańıraǵında toylar oń bolsın. Ilayım, mına kesek Qońırat eline toyǵa jaqsı kúnge keleyik. Raxmet, saw bolıń. Toyıńız oń bolsın, jasıńızǵa jas qosılsın. Ósirip atqan ul-qızlarıńızdıń qızıqların kóriń. Hámmeniń ústinde jaqsı kúnge jetkizsin. Násiyba, Parxat, jaslarıńızǵa jas qosılsın. Ul-qızlarıńızdıń aldında aman júrgeysiz. Berip atqan toylarıńız toylarǵa ulassın. Baxıtlı bolıń. Bala-shaǵańızdıń qızıqların teńdey kóriń, ekewińiz birdey. Mına dostımız Násiyba hám Farxat, Qudayım, 40 jasıńız qutlı bolsın, toyıńız toyǵa ulassın, ómir jasıńız uzaq bolsın, hámmeni usınday toyǵa jetire bersin. Qurdasımız Farxat, dostım Násiyba, mına toylarıńız oń bolsın, Qudayım. Sol ósirip atqan ul-qızıńızdıń jaqsı kúnlerin kóriw nesip etsin. Dostım, toyıń oń bolsın, jasıńa jas qosılsın. Farxat, berip atırǵan 40 jıllıqlarıńız qutlı bolsın. Baxıttıń ishinde hámme nárse bar, baxıtlı bolıń. Mına ósirip atırǵan ul-qızlarıńızdıń baxtın kórgeysiz, Qudayım. Teń qartayıp, 18 jasar bolıp júre beresiz, baxıtlı bolıń. Pashka joramnıń tuwǵan kúni qutlı bolsın, ómir jası uzaq bolsın. Ha, berip atqan toyları toylarǵa ulasa bersin, jayǵan dasturxanları hámiyshe toylarǵa jayılsın. Mına qurdas penen baxıtlı bolıp, mına ósip atqan ul-qızlarınıń ráhátin teńdey kóre bersin. Qutlı bolsın. Pashka, Násiyba, toylarıń oń bolsın, jasıńa jas qosılsın, Allanıń bergen jasın jasay ber. Sharshamań, toylarıńız toyǵa ulassın. Buyırsa, baldarıńızdıń úylengen toylarına keliw násip etsin. Solarda xızmette bolıw násip etsin. Toyıńız toyǵa ulassın, baxıtlı bolıń. Bárshege assalawma áleykum. Mine, búgin Pashka jora, toyıń qutlı bolsın, 40 jasıń, Qudayım sol jasıńa jas bolsın, Qudaydıń bergen jasın jasa, Qudayım sol qurdas penen balalarıńnıń qızıǵın kórip júre bergeyseń, sol toy toyǵa ulassın. Farxat jora, berip atqan toylarıń oń bolsın. 40 jasıń qutlı bolsın. Ul-qızlarıń aldında, Násiybań aldında aman bolǵaysań. Yaqshı kúnleriń kóp bolsın. Toydan toyǵa ulasa bersin. Mına Farxat brat toy berip atırıptı, el-xalıqtı jıynap, bári oń bolǵay, Qudayım. So hámmesi jaqsı bolǵay, so raxmet, mınaw sonsha dasturxan jayıp, ne qılıp atır, kútip atırıptı. Farxat bratqa raxmet aytamız. So tuwılıp atqan jası oń bolsın ózine. Kishem menen baxıtlı bolǵay, Násiyba kishem menen birge. Úbirli-shúbirli bolǵay. Sonıń ushın alamız al. Búgin Pashkanıń 40 jıllıq toyı qutlı bolsın, ilayım, sol jasına jası qosılsın, ilayım, sol 50 jıllıq, 60 jıllıq, 100 jıllıq toyında otıra bereyik. Bala-shaǵasınıń aldında, bizlerdiń aldımızda aman júrsin, sol semyasınıń. Sol toydan toyǵa ulassın. Farxat, toylarıń oń bolsın, ómir jasıń uzaq bolsın. Jıynaǵan tergenleriń yaqshı kúnlerge, toylarǵa bersin. Hámiyshe yaqshı kúnlerde toylarıńda qatnasıp júre bereyik. Hámmeńe de yaqshı kún, toy kóp bolsın. Násiyba apa, toylar oń bolsın, jasıńızǵa jas qosılsın. Perzentlerińizdiń, ómirlik joldasıńızdıń aldında baxıtlı bolıp júre beriń. Násiyba apa, tuwǵan kúnlerińiz qutlı bolsın, 40 jasıńız 40 túrli baxıt alıp kelsin. Hár dayım jaqsı kúnlerge jayılǵay dasturxanıńız. Awızbirshiligińiz mıqtı bolıp júre bersin. Oń bola